Hello la team Détox, toujours dans le contexte de vente plat, prenez-moi les ingrédients suivants. La pomme verte qui va vous donner de l'énergie, le concombre pour l'hydratation, le gingembre pour l'effet de brûle-graisse et le citron qui va purifier votre organisme. Lavez-moi tous ces ingrédients, mixez-les dans un extracteur de jus ou un blender. Servez-vous et dégustez ce jus merveilleux qui va vraiment purifier votre organisme et vous permettre de passer une belle journée. N'hésitez pas à l'essayer. Alors, essayez-le et mettez-moi en commentaire les effets que ça vous fait. N'oubliez pas de liker, de vous abonner et surtout de partager. À très bientôt pour une nouvelle recette.